Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Samsul Saputra bersama Media Sinau. Kali ini kita akan belajar bersama tentang membuat multimedia interaktif berbasis Android. Nah, sekarang kita akan coba belajar bersama tentang bagaimana menambahkan background suara atau background musik pada aplikasi yang kita buat, serta bagaimana menambahkan efek suara klik pada tombol yang kita buat. Oke, langsung aja kita mulai. Kita buka multimedia lanjutan yang kemarin, kita klik. Kemudian kita cek di sini ada screen 1 dan screen 2 serta screen 3 ya. Jadi di screen 1 kemarin tombol loading, kemudian di screen 2-nya itu ada tombol judul atau halaman judul multimedia interaktif ini ya. Karakteristik objek 3 dimensi. Nah, kita akan menambahkan ketika masuk di screen 2 otomatis akan ada suara yang masuk. Oke ya. Kemudian setelah itu di tombol ini juga kita kasih efek suara klik gitu ya. Jadi kita harus siapkan audionya yang kita gunakan nanti. Di sini sudah saya siapkan. Ini suara klik. Nah, ini suara klik ya. Kemudian ini suara selamat datangnya di aplikasi. Selamat datang di multimedia interaktif, karakteristik objek 3 dimensi. Silahkan tekan tombol mulai untuk membuka aplikasi. Silahkan tekan tombol keluar. Oke, langsung aja kita mulai ya. Jadi kita masukkan elemen player namanya ya. Jadi masuk di media, kemudian kita kasih name player. Oke, kita masukkan sini aja. Oke. Ini player 1. Nanti untuk suara selamat datangnya kemudian kita tambahkan lagi player yang kedua. Player yang kedua ini player yang kedua ini untuk tombolnya ya, tombol mulai atau tombol keluar. Oke, kita masukkan komponen atau aset dari audio yang kita miliki. Oke ya, berarti aset. Kemudian kita upload file audionya tadi ya. Saya letakkan di sini. Selamat datang. Selamat datang. Oke, ini formatnya MP3. Kemudian kita tambahkan lagi audio kliknya ya. Ini formatnya adalah WAV ini ya. Bisa WAV, bisa MP3. Nah, ini WAV. Oke, ini sudah saya close. Nah, kemudian di player 1, nah ini kita masukkan source-nya. Karena player 1 kita isi selamat datang, berarti kita isi, nah ini selamat datang. Oke, kemudian volumenya kita buat normal aja 100 ya, 100%. Kemudian ini juga ada pilihannya ya, loop atau play only foreground, only in foreground. Oke, kemudian ini tidak usah kita aktifkan dulu. Kemudian di player 2, karena nanti akan kita fungsikan untuk memberi efek animasi mulai dan keluar ya, berarti ini kita isi klik. Oke, kemudian volumenya juga kita buat 100. Oke, kalau sudah, sekarang kita masuk ke blok. Oke, kita masuk ke blok. Masuk ke blok di screen 2 ya. Ini ada when button 1 klik, when button 1 klik. Oke. Kita fokus ke ketika pertama kali screen terbuka, dia akan menampilkan suara selamat datang ya. Berarti ini kita klik screen, kemudian when another screen initialize. Nah, sini ya, initialize. Kemudian kita masuk ke player 1. Player 1 call. Nah, ini call player 1 start. Jadi memanggil audio 1 tadi. Kita tambahkan dulu ada button 1 dan button 2. Ini kita tambahkan untuk player 2. Oke, player 2 berarti button 1 ketika button 1 diklik akan keluar atau play call. Nah, call player 2 start. Oke, ini ya, kita masukkan sini. Kemudian ini juga gitu. Call player 2 start.
Oke. Nah, oke, sekarang kita coba kita ekspor dulu ya. Kita masukkan, kita ekspor APK-nya. Oke, download APK. Oke, ini sudah proses download. Oke, saya buka. Nah, multimedia interaktif 1 ini saya copy di HP saya dulu. Bentar. Oke, saya copy di video saja ya, di video. Kemudian saya paste di sini. Oke, namanya multimedia interaktif 1. Saya coba saya buka sebentar. Ini saya aktifkan dulu. Oke ya, saya buka di media atau HP saya. Kemudian kita coba kita install. Tadi saya letakkan di video ya. Video. Oke, ini multimedia interaktif 1 APK. Saya coba. Oke, install. Oke, kita coba kita buka. Nah, loading. Tunggu beberapa saat. Nanti setelah loading masuk screen 2 harus ada suaranya selamat datang. Selamat datang di multimedia interaktif, karakteristik objek 3 dimensi. Oke, berhasil ya. Silahkan tekan tombol mulai untuk membuka aplikasi. Silahkan tekan tombol keluar untuk keluar aplikasi. Nah, sekarang kita coba kita mulai, harus ada suara juga, klik. Oke, berhasil. Ya, kita kembali. Kemudian keluar aplikasi juga harus ada suara kliknya. Itu dulu materi kita kali ini. Materi atau belajar bersama kita kali ini yaitu membuat atau memberi efek suara pada tombol, kemudian memberi background suara pada aplikasi yang kita buat. Di materi berikutnya kita akan coba menambahkan efek audio juga, tapi bisa kita kontrol. Misalkan kita tekan play atau dibisukan ya, ada suaranya atau tidak ada suaranya. Jadi bisa kita atur nanti aplikasi yang kita buat bisa ada suaranya atau tidak ada suaranya, atau diaktifkan suaranya atau tidak diaktifkan suaranya. Oke, mudah-mudahan bermanfaat. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.